Funsionáriu reformadu sira sei la hetan ona saláriu, maske balun kontinua hala'o servisu. Ligadu ho polítika reforma obrigatória ne'ebé implementa ona iha tinan ne'e, ba funsionáriu sira ne'ebé idade atinje ona 65, obrigadu sei para servisu nu'udar funsionáriu iha instituisaun Estadu sira, maske polítika ne'e implementa ona, maibé funsionáriu reformadu balu kontinua hala'o servisu, no balu mós sei okupa hela kargu xefia. Komisáriu Komisaun Funsaun Públika ba asuntu pensaun no reforma hateten, molok ne'e Komisaun Funsaun Públika haruka ona lista reformadu ba Ministériu Finansa, nune'e husi fulan Janeiru ne'e ba oin reformadu sira sei la hetan tan saláriu. Kuandu sira ne'ebé mak lista tama ona iha reforma, ne'e naran sira-ne'e ami haruka ona ba iha instituisaun mós, i ba mós iha Ministériu Finansas ba iha payroll para lori halo kanselamentu ba sira-nia saláriu hanesan funsionáriu públiku nian. Ne'ebé sira fulan-fulan ne'e sira só bele asesu de'it iha sira-nia direitu ne'ebé mak iha seguransa sosiál nian. Lae, Funsaun Públika haruka karta antes tiha ona. Ami haruka tiha ona. Depois de kuandu ami halo despedida ona iha Aileu, iha dia 18 de dezembro, ne'e ami to'o mai husi Diresaun Pensaun Reforma, hamutuk ho Sekretáriu Ezekutivu Funsaun Públika nian ne'e, reúne kedas iha ne'e, halo kedas karta, haruka kedas ba iha ona iha instituisaun sira-ne'e, i ba mós iha Ministériu Finansas, ba payroll, para bele halo kanselamentu ba sira-nia saláriu. Ne'ebé la iha dehan katak dehan sira-nia saláriu sei la'o hela ne'e, la iha. I balu maka dala ruma seidauk informa ba nia funsionáriu karik. Tanba ita la haruka ba indivíduu, ita haruka ba instituisaun ne'e. Lae, ida-ne'e ha'u-nia hanoin, ba sira ne'ebé maka sei kontinua nafatin ne'e, ha'u-nia hanoin, di'ak liu labele ativu ona, tanba sira, se sira ativu mós, sira sei la hetan sira-nia direitu ida hanesan funsionáriu públiku ne'e. Sira só hetan de'it sira-nia direitu ida iha seguransa sosiál ne'e. Ne'ebé agora daudaun ne'e, seguransa sosiál ne'e halo hela servisu ida-ne'e para sira ne'e tenke hetan sira asesu sira-nia direitu ne'e iha fulan Janeiru ne'e. Se karik prosesu ne'e tarde uitoan, entaun sira la simu iha Janeiru ne'e, entaun sira sei simu iha Fevereiru ho retroativu ba Janeiru nian. Tanba ne'e mak ohin ha'u hatete, se sira ne'ebé maka okupa hela kargu sira-ne'e, entaun husi parte instituisaun ne'e tenke halo karta mai. Sira tenke halo karta mai. Se sira la halo karta mai, entaun signifika ne'e ami la iha koñesimentu ba ida-ne'ebá. Ami hatene dehan katak nia lista tama ona idade reforma ne'e, a partir de Janeiru ne'e, nia la'ós funsionáriu públiku ona. Ne'e nia tenke ba reforma. Funsionáriu reformadu sira ne'ebé mak daudaun ne'e naran sei iha lista no balu sei asume kargu xefia, mak hanesan dosente balu iha UNTL no profesór na'in-rua iha ensinu báziku filiál Bemori no Oekusi. Lamberto da Silva, GMN.